Nii, hommikust tulin puki otsa vaadet nautima, aga siin oli meie laager, siis pakkisime kokku. Täna tuleb siis üks põnevamaid päevi sellel väiksel minitripil üldse. Täna lähme siis neid ise ehitatud ja kommerts ehitatud kämpareid vaatama ja siis järgmine aasta teame, kui suurte rahapakkidega ikka tagasi tulla. Või siis üldse mitte minna. Aga ei, siit puki otsast on päris kihvt panna. Oleme nüüd parklas number 1, läheme bussi peale, aga esimene vaatamisväärne auto on juba siin, portaalsildadega Keemersu. Hakkab pihta, päris lahe. Buss sõitis, ma ei tea, päris kaua, aga nüüd jõudsime kohale ja tada! Aber bei denen muss man sehr nicht. Ja, näe, vaata, siin on tehtud ka poodi, nagu meil on. Põhimõtteliselt sama asi, aga mul on veits lihtsamalt tehtud lihtsalt. See redel mulle üldse meeldib. Et siia saab kanistra alla võitu panna, aga häda on see, et see redel maksab 1000 €. Nagu ilmselgelt liiga palju. Siin on ka tehtud siuksed väiksed sahtlid. Slaidivad edasi tagasi. Mini külmkapp. Et lahe. On portaalsillad. Selle portaalsildadega inimese kõrvalt leidsin ka siis oma selle variandi ülesse. Siin on siis see integreeritud katusetelgega lahendus, kus siis seest on tehtud suur avaus ja see voodi põhi on praegu lükatud üles, keeb siit alla, siia peale, siis siit saab minna ülesse magada ja kui ruumi vähe on, siis saab siit selle ka veel alla tõmmata, et on nagu täitsa kinnine, aga tegelikult see ruumi on siin piisavalt, et ei pea seda alla tõmbama. Antud mudel paistab olevat küll selle versiooni oma, kus on ees katusaknad, et on lühem, aga mina saaks endale pikema teha. Da unten steht einer, die ich damals macht das voll aus. Ja, man tegin pilti võtta. Siin on päris lahe lahendus tehtud, et istud siin söögilaua ääres ja kui õues on kena soe ilm nagu täna, siis teed luugi lahti ja istud värskes õhus ja nagu näha, siis saab selle laua tegelikult panna ka allapoole, et saab ka õues siukse paari laua teha. Väga kihvt. Nii, vaatame korra siia ekspeditsiooni autosse ka sisse. Lõhnab värske mööbli järgi, aga siin on samamoodi see suveluuk päris lahe. Okay, kannst du dann so ein nackiges Ding holen, dann kannst du hinten drauf kommen. Siin on Ineoses tehtud kastikas Quartermasterist on tehtud veeauto. Et siin on näha, et see on kastikaraam. Minu Ineos lõpeb siin ära. Kastikas Quartermaster läheb natukene pikemaks. Siin on siia alla pandud portaalsillad ja rattad ka veits laiemad. Eest on tehtud ka
koopalaiendid suuremad ja ongi sihuke täitsa nagu veoauto, et ühest väiksest maasturist sai järsku trakk. Aga päris äge näeb välja ja päris kihvt. Et mul on veel kuhu areneda. Genau. Wenn man nicht überwiegend auf der Straße ma ei tea, viga on vist minus, aga ma ei saa aru, kuhu sa sellise autoga lähed või mis lõbu see sulle pakub, okei. Ruumi on palju, korter on kaasas, maksab rohkem see auto kui maja. Aga kus sa sõidad sellega? Linna minna ei saa, metsa vahele sellega ei saa. Et siis rügadki sihukeste ratastega, sihukese autoga mõned asfalti ringi või nagu... Ja oled kuskil, ma ei tea, Mongoolia kõrbes, rehv läheb puruks. Ülbõi tüütan seda üksinda vahetada. Et nagu, ma ei tea, aga noh, võib-olla kui ma vanemaks jään, siis ma hakkan võib-olla sellest midagi aru saama. Hetkel ma ei saa aru. On või siin? Sütab edasi ka tegelikult. Ma ikka peab seda edasi minema. Aga söögi jala tuli vahele ja tühi ka lõuna juba ja mõtlesime, et teeme mingi piruka põhimõtteliselt kuivanud saia ja vorstiga Otto 5 eurot. Ketšupit paned ise vahele. Siis ma võtsin mingi krevetitoidu. Selgus, et see krevetitoit koosneb 6 krevetist, ma 2 tükki olen ära söönud. Ja kastmesti maksab 9 eurot. Siis on selliseid pitsasaiakesi on ka, mis maksid ka 6 eurot. Et tegelikult päris suur röövimine. Kui juua tahad, siis juua pead eraldi ostma veel. Kohvi on 2 eurot ja vesi on 4 eurot, kus juures tee on 2 eurot. Ma praegu teine pealt loen menüüd maha. Õlu on 4 eurot, et vesi ja õlu on sama hinnaga. Väga veise. Aga muidu lahe üritus väga suur on, et me oleme siin tund aega ringi kolanud ja me ei ole mitte kuhugi jõudnud, et oleme veel. Siin saab veokitega demo sõita teha mingi väikse raja peal aegas, et üks ring maksab 15 eurot, et istuda kabiinis, et mitte rooli taga ei saa. Nii, nüüd oleme Land Roveri alas. Siin saab siis linnainimestele näidata autosõitu. Miks ma ütlesin linnainimestele, sellepärast, et siin ei ole mitte midagi erilist tegelikult. Selle ma võiksin oma autoga tagurpidi läbi sõita. Dann fahren wir jetzt. Du noch wieder, Martin noch wieder. Tagumine sild ei vea. Mõttetu ju. Ainult see veab. Mille jaoks? Koormus ajutamiseks. Vielen Dank, Hanne. Sa oled ikka ootad näini kokku ajal, ämber ja kotikene ja... No aga kui tagasi teil kiirtel häda peale tuleb, kuskil peab ju käima. Tubli tee, tubli tee. Sa pakkus mulle ka vaja? Üks 559 on hind. Kiirde ääres hommikul vaatasime oli 2,23 või midagi taolist, et
70 senti hinnavahe on minu meelest siuke vahe, et tasub küll kiirteelt kõrvale sõita 10 kilomeetrit ja tankida. Aga nagu näha, messil käidud, mess oli selles mõttes tore, et väga palju vaatamist oli. Aga ei jõua kõike läbi käia, peab hakkama kodu poole tagasi minema, et paneme nüüd paagi odavat kütust täis, hakkame sõitma. Et sadamasse on umbes 600 kilomeetrit ja ei edene et Saksa kiirteed just kõige paremini. Õnneks on küll pühapäeva, aga homme on rekka edasi veel hullem. Et proovime täna sõita nii palju kui jaksame ja siis homme jätkame, jah. Homme läheme poes ka käia veel, et meil on hinnainfo tegemata, palju midagi Saksamaal maksab ja lisaks ostaks koju ka mingeid odavaid toiduaineid kaasa, et siin on ikkagi soodsamad hinnad kui Eestis. Võtsime siukse metsasihtide radade ristumispunkti, kus saab siis ilusti olla. Päris puual igaks juks ei ole. Ja jälle siin on ka keelumärgid on ees. Teedel aga välja arvatud siis see tee, kus ei ole keelumärki. Ja sealt teine tee, kus me sisse tulime, tegelikult ei ole keelumärki. Et kui keegi midagi homme ütleb, siis me saame öelda, et märk ei olnud. Tulime oleme siin keset platsi. Lõket ei ole, prügi ei ole, võiks olla kõik hästi. Ja homme siis on plaan minna poodi, osta koju soodsaid toidukaupasid ja värke, vaadata, mis hinnad siin on. Siis Veiko leidis, et siin 11 minti eemal on üks tankimuuseum. Äkki saame seal läbi käia ja siis lähme sadamasse, ootame, et minna laeva peale ja koju. Täpselt nii liit ongi. Et saab see miniseiklus nüüd siis tasapisi läbi. Aga selle metsaalusega täitsa meil vedas. Et ei ole Saksamaal lihtne neid asju leida, aga kes otsib, see leiab. Nii et kui ei näe, siis on meelde ja tööd.